Kayo football, kalaruin niyo yung bata. Yan. Yan, may video na. Wait lang. Ayaw mag-focus. Videohan baka. Ano sila? One-on-one yung Habits Cup. The Habits Cup. Little people. Kaya ba namin? Namin na-miss ko, di ba? Frodo versus Bilbo. Okay. Napakainit talaga. Roll! Sorry, Justin. Hey! Hoy! Grabe talaga. Ano, Mainit kasi Jang, puta. Stay tayo dyan. Wala na yung pagkalasing. Ano na yung kalahatan ng doon pa, pawis na. Hoy! Nawala na yung pagkalasing. Bakit? Ay! Putang ina mo pala yun. Grabe. Ang si Dick dumar na sa ilangan naman. River. One all. Galing. Oh. I meant to the stick. Ay, naman to seryoso na, binabantayan mo. Labas. Hindi ko makita yung ring. Tira! Okay, pwede ka dyan. Wemby! Diba? Tapos! Patay. Duwan. Kabila kayo, kabila. Pawis ko Ato, pa. bantay Clyde to, bantay Clyde. Ay, queen. Bawal yan, paa! Wala ka ba? Kamay, tira mo. Box! Ay, putang ina sa'yo. Tira, tira. Huwag mong gawin, Jang! Nice! Amen. Ako, re-reverse. Nice, Ken! Nice! Ay, put! 2-1. Tira! 2-1 naman sila. 3-1! Natin. Oh! Ay. Ken, loob! Wait lang. Nice! Boy, jump! Good! Ah. Sige kanan. Sige tayo, ha? Bigay! Takbo siya! Yun, kaya mo yun! Lasing pa. Nag-iipo daw. Hindi mo na lakas. Uy! What the heck? Kaya na yan! Score! All? Tuwal. Oh, na puta ka na, oh. Kompleto tulog yan. Sira pa! Ayaw daw maglaro. Dumakala si Rafa dito. Oo. Asang. 3-2. Uy, All two. Tabla. 3 na tayo, eh. Ha? Hindi, all. Alam ba? Ay, Nagsasakar. hindi ko maalala. Basta all. Clear. Oh, yun, Wow, Wemby in the house. Ayun na. Nabuhay. Nabuhay si Wemby. Ano tabla, 3? 3-2. Ah, 3-2. Naman kayo, ho. Ha? Dalawa. Baka may banggaan na tayo, ha? Bigta mo yan! Wag. Uy! Naiwan na! Ay, Wow! yun, Wow. Dropas. Tabla, tres. Yan ang secret weapon, si Ken. Oo, tinatago natin. Nagpapakita na ngayon. Wala pa si Jeff. Ano ba yan? Sabi mo Sabi punta ko, doon. pag ayaw na. Alis dry. Dry talaga. Wemby! Ay, putang Ayun, isa pa. Natin. Tapos, 4-3. Nababa niyo yung sunscreen ko. Powerhouse si Beno. Just. Four step. Huwag sa kanan. Bang. Bang. 4-3. Painit ka na ulit. 4-3. Cut. Jay! Uy, what the Pinang ina mo, fuck? Dick! Ay! Isa! Sige. Sobrang lakas. Ay, nakakamaan yung balahibo. Hoy! Hoy! Foul! Ay! Coral! Puta pa ulit. Hanapin mo si Jeff, papunta na rin daw card para kamatch mo. Coral! Sorry, dalawa.
Dik. Uy! Uy, Utak na, Wen! MVP. Yan. Ay, bola! Sorry! Huli! Sa pa, Dik. Akin muna to, sa Isabela. Huli. Ay! Ay, hindi tumama! Ay! Uy! About! Utang ina. Sinong mga lasing? Ganda sa ano. Sana kahit makakampi yung mga lasing kagabi. Good ah. Naglasing pa kayo kagabi. May Don Papa pang binuksan si Don. Tangina. Ano na? Uy! Aba! Hoy! Ay! Gagi! Ano score? 4-3 ha? All. Oh, Makasar. pwede ka dyan. Pwede ka mag-breakfast pag naka-hasip din. Cut, Dik. Reverse. Yan o! Saan? Hindi na mapagod yung... Bantay po. Wala, natulog lang yata sa kotse kagabi yan. Wala, parang badminton lang yan eh. Ah. Kabila, Ken, kabila. Wait lang. Uy! Ay! Nice one. Like Uy, the puta na. Bang! Bang, bang. Ba't ganun? Alas ka lang. Pwede. 5-4, pwede. Uy. Tira, libre ka na naman. Yes. Ay, shit! Pasa. Okay na. Ha? 6-4. Sorry. 6-4. Hindi makita yung mga... Uy, nice. Good! Uy. Five. Nice shot. 6-5. Vibe. Oh. Mga team sa beach, mga team sa basketball court. Sir, dandala ka. Okay, nice shot din dito, mama. On! All. Wala. Ganun lang. Naka-face. Pwede bang pause muna ako? Init lang, init. Kaya kaya mo sumab. Oh, sub. Pause muna kayo. Sub muna. Iteta si Jeff para sabay. Daya. 6-1 naman, tama. Half time, 6-1. Ah, tabla naman yung score eh. Pause muna ang video. Yan, sa toilet na nga ako uminom.